Inggih, baosang ring kawéntené Breti Sentana, mapitakén ring guru rékanipun. Inggih, Bapa, yan amunika kawéntenané indayang cingakin titiang, Bapa. Wénten dados pitakén titiang ring bapa, menawi ta ring dija magenah saking riin kawéntenan bapané. Rasa mider nglampah lakun titiang ngetut uri kahanan bapané, bapa. Jeg tan pajemuga riki dados panggihin titiang kahanan kawéntenan bapané. Menawi ta risasampun sida titiang kacunduk, indayang pratiaksayang cingak kawéntenan titiang. Wantah ring genah kacunduk titiang wénten pianak, wénten tuju, wantah nyantos sapangrauh bapané, bapa. Nah, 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 cening, cening, pianak, cucu, preti sentanan bapané, ané suba sida ketemu, ada kacunduk jani ada di samping bapané. Réning ni pajalan mautama cening. Ada marupa sarana sing ja lén pamerasané apang sida nrima pianak cucu preti sentana makejang. Wiréh né marupa yadnya. Yadiastun yén bedik. Nah, satmaka. Pang ada pinaka catum bapa, pang majalan masih upacara yadnya né cening. Sakéwala pangidihan bapané, apang madasar ban sredaning manah, lascarya, kaheningan, susilaning budi anggon pangajap di pakenehan cening pada makejang. Pang sing ulian né nganep pajalan bapa melah nongos I Déwa ajak makejang dini jumah cening. Wiréh keni kahadan suba déwasa ané rahayu. Bangsa.